Anois, a éisteacht muid réidh leis an darna dráma don seisiún seo arís, Ollscoil Ghaoth Dobhair agus dráma arís. Seo dráma a aistriú ón Fhraincis agus Scoile agus Breithlá aistriú go leor dráma seo dhéanamh na blianta siar. So, súil agam go ndéanfaidh go leor seo déanamh cúpla nóiméad fosta. Ní raibh ar an ní raibh an isteach agus na rólaí agus Gaeltacht ar aon bhí amuigh ní raibh a bhí an arís nach mall. So, bainigí sult agus arís an dráma. Cúigiú bliain Ollscoil Ghaoth Dobhair. Bhuel, a Libby, nach bhfuil saol tú fhéin? Céard tá ort? Tím nós roghain ort? Ach cad é tú déanamh na bóithre cinn sin go bhfuil na ach go bhfuil siad faoi dhéanamh le cúpla deoch againn. Ach cad é go bhfuil teangaidh caillte aige? B'fhéidir gur bodhar atá sé. Philly! Tá tú tar tíos ag do chéin lena bhfuil? Níl, tá fear istigh in ort, na mbarr fón arm. Right well, tá mise ar shiúl. Bhfuil tú cinnte, a Libby? Tá taxi ag fanacht linn. Á, tá mise ar shiúl, go mbeidh fortún caite againn. Emma, bhfuil tú tearc? Ní cuma go bhfuil sé sin agaibh. A Nia, imígí sibhse libh, ní raibh sibhse baol. Gur mar iarracht gleoite sa neart seo. Is ná bí ró-annamh sé sin, Emma. Ea, mór. Slán. Philibí, cad é tá contráilte leat? Tá contráilte? Achan rud. Tá an bhean sin chugam. Ach dúirt sin cúrsa géiseach é ó mhaidin go hoíche ag scamhadh is ag gearán. Ná druid ar a bhéal. Ó, tuigim. Tá sé deacair gur dúiseacht na mná sin corruair. Tá an t-am á bhean agat, Éamonn, 's go mba dí Ennis ba, ní bhíonn sí sásta. 'S cé níos measa atá sí, 's chan bréag ar bith sin. Ó, leoga, tá cuma bhfuil saol cruaidh ag Bríde. Cruaidh? Níl go leith. Lá acu seo chuir mise mála mo roinn agus d'imigh mé liom amach as an áit seo. Aye, Philibí, níl rudaí chomh holc sin, cinnte le Dia. Níl 's go dté go holc liom. Bhuel, ná dúirt mé leat sular phós tú í gan a dhéanamh. Tá fhios ag na mná ní ardaí sin. Uair amháin tá fáinne ar mhéir sin, tá tú goidte. Thosnaigh fáinne sin £100 a bhí fosta. Arú Philibí, thosaigh an fáinne sin i bhfad níos mó ná £100 duit. Ó. Nó a dhia thig leat a dhéanamh, mar is múineadh leat. Dhéanfainn é. Bog ar aon saoi go dté sé faoi. Bhriseadh sí do chroí. Cad, sorry, cad é mar a raibh cleas uirthi? Ach is múineadh leat. Cleas? Bhí rá ann ag cur cleasa. Scortaí, nó gan múineadh ar bhean. Bhí do chás dóite mar smaoin sí. Ní bheidh fhios agat, b'fhéidir go ngeobhaidh cleas maith uirthi. Ina thaobh, cleasaí go dtiocfadh duine uirthi, le cinntiú go n-imreoidh cleas uirthi. Ó, maith thú, sin an fear. Fan go bhfeicfidh mé. Cleas maith a d'obair ar obair tú. D'obair an ceann sin. Ó, thar obair an ceann sin. Ó, obair an ceann seo. Ó, thar obair sin thar obair. Cleas maith. Ó, tá ceann agam! D'obair sé roimhe. Bhuel, cén cleas? Bhuel, tá sé déanamh, bhfuil mise ag tabhairt cleas duit, gan a dhath? Huh, sin an dóigh atá sé. Bhí fhios agam. Bhí fhios agam bheadh cuartú airgid. Arú bhuel, a Libby, nuair tú roinnt roinnt thar chóir duit a dhéanamh gan a dhath. Is ag gabháil go uaithe sin. Ach, nach fiú cúpla punta mar chuireann sé sáile sa dubh aréir. Cé mhéad punta? Ó, hmm. Bhuel, déanfaidh muid £5. Cúig? Bhfuil tú ag déanamh gur amadán tú liom? Ach fiú cleas maith, fiú ort maith. Maith go leor. Tabharfaidh mé £2 duit. Is bí sásta leis sin, is ní bheidh tú pingin roimhe nó mo bhuille ar an scéal. Arú maith go leor. £2 isteach i do phócasa nuair a bheas biseach ar uirthi. Anois, cuid isteach éist liom go cúramach. Anois, nuair a théann sí sin isteach an bhingo agus cuireann sí ceist ort, ná tosaíonn sí ag tabhairt íde béarla duit, ná habair tusa focal amháin léithe, ach focal beag amháin. Arís. Arís? Sea, arís. Ná habair tusa focal léi, is cuma cad a dhéanfaidh sí ná cad a déarfaidh sí leat. Arú, cad é an cleas sin? Tá seans agam go raibh leis an gcoinneal brú. Arú, caithfidh tú triail a bhaint as, agus geallaimse duit go mbeidh suaimhneas agat roimh deireadh na hoíche. síneoidh síos. Agus tá tú bán móna is féin is í againn. Sin ina ceann mhaith. Tá sin ina cheann mhaith! Arís. Cad é a deir tú? Arís. Cad é an cineál bréaga sin? Arís. An ag méarlaí atá tú? Nó an bhfuil braon ólta agat? Arís. Tá braon uisce beatha ólta agat is tú ag glamhstar! Arís. Cá bhfuair tú an t-airgead? Arís. Labhair mar is ceart! Arís! Labhair mar is ceart go mbeidh leat! Arís! Má chuireann tusa fear garnsa, labhair Dia ort! Arís! Déanfaidh mise arís duit! Arís! Measaim bata de dhíth ort! Ná bí eagla ort, gheobhaidh tú na haghaidh dó! Arís! An ndéarfaidh tú mise? Arís! An ndéarfaidh? Arís! Stad ar mo leat! Arís! Stad! Bí i do thost! Arís! An as a chéile atá tú? Arís! Cad é a tháinig ort ar chor ar bith? Arís! Agus stad an focal sin, ná habair é! Arís! Bhí buaile síos muid. Arís! Le do thoil! Le do thoil! Arís! An aithníonn tú mé? Muire le do thoil! Arís! Tá meas agam ort. Beidh mé go maith duit. Arís! Beidh trua agam duit. Arís! Tá sé as a chiall! Ach caithfidh mé an dochtúir a fháil. Arís! Coiscéim deireadh, tá sé as a meabhair. Bhuel, a Mháire. Buíochas le Dia gur tháinig tú isteach. Cad é atá ráite leat? Ar tharla rud millteanach sa teach seo inniu? Cad é a tharla? Mar a chéile, tháinig craos ar bord. Cad é a tharla? Rud nár tharla go raibh tinn. Cad a bhfuil sé? Sin a tharla. Is cuma cad é a dhéanfaidh mé leis nó cad é a ndéanfaidh mé leis, níl ag an t-aon bhfocal amháin. Arís. Sin é ar sé. Focal beag amháin. Sé. Arís. Ó Dhia, caithfidh go bhfuil mé contráilte leis. De réir bhí tréan le rá aige. B'fhéidir go bhfearr don dochtúir a fháil. Ó, em, b'fhéidir ba chóir duit dul agus an sagart a fháil ina áit. Tá an t-ádh dearg orainn, tháinig mé ag dul isteach tigh Dé go tumult a tháinig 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 tálta. Ó anonn agus abair isteach i mbun go gasta. Bhuel, bhuel, sin rud a dhéanfaidh mé. An mbeidh tusa le súil a choinneáil air go bhfillfidh mé nó an difear ort? Bhuel, tá na lads thíos sa phub ag dul traidhfil peataí. Ach, tá mo chara Bob i dtrioblóid, caithfidh mé fanacht leis. Ó, go sábhála Dia thú. Hey, tá sé sin ar shiúl! Maith thú! Tá deich babhta buailte agat! Ó, tá a fhéin. Cloígh a thart go fóill. Nasc an danger eraser. Tá an t-am scanraithe an bháistí. Tá sé ar shiúl chuig an sagart! An sagart! Duine ar bith an sagart bhuel! Bhí foighid agat a Fheilimí. D'inis mé an scéal uilig dó. Tá mé cinnte go dhéanfaidh sé a chuid féin amach as. An duine uilig ina froc aige in más an áit. Mike atá síos agus Bríd agus na lads eile ar ais ag cúpla puntaí eile di féin! Coinnigh flaigí anois. Nár dhúirt mé libh? Nach fiú libhse deimhin nach raibh sé suaimhneas le Joe Bréag? Ach meascfaidh an cleas ann. Ó bhí saoithe sa phota. Ní bheidh aici gach ná fhocal agus tá leathphunta fiú a bheas ag tabhairt as scór nuair a bheas suaimhneas agat. Fuair seisear é chóir dul obair leis an scrúdú sin. Obair leis mo ghaoth leis an scéin í pléascadh suas an bhliain é bhailiú. Ó bhí mé go maith duit. Rinne ndearna sí go scór bliain. Tá mé ag fanacht duit gur cleas maith a bhí ann. Beidh Jimmy spórt againn na coinnle sí fhéin sa sagart. Ó faoistin sin. Ó bhíodh sí an tseachtain, suigh síos agus déan tusa do pháirt féin agus déanfaidh mise mo pháirt maith go maith agus a thig liom agus tá mé cinnte go ndéanfaidh an sagart a job féin. Sé sin go hiontach, a bhean mhaith. Níor chuala mé an méid sin ariamh. Cad é mar atá sé uainn? Ó, níl mórán eile leis an scéal. Tá sé roimhe níos déanaí, sin uilig. Cad é do bharúil, a athair, an ndéanfaidh d'oifig dó? Gheobhaidh mise gairid samhlaigh. Ná bac leis an samhlaigh. Braon beag uisce coiscthe le do thoil. Braon beag uisce coiscthe! Uisce coiscthe! topaic duit, tá sé an diabhal a dhíbirt amach asat. Arís! Tabhair do bhéal anois. Arís! Coinnigh a thairbhe bocht! Eagraím ort anois. Dar a bhfuil de dhrochspiorad ar shiúl san aer. Dar na púcaí sna préacháin. Arís! Tabhair do bhéal anois. Dar na cailleacha dubha 's na cearca fraoich a bhíonns ar shiúl sa spéir ag meán oíche. Arís! Bí do thost, a dhiabhail! Ná cuir tusa deireadh mar a chéile! Báin leis an diabhal is ní tusa an bhóthar. Arís! Coinnigh uaidh, a Robert! Coinnigh uaidh go gasta! A Dhia! Coinnigh uaidh! Coinnigh uaidh! Dar na leapráin 's na síoga agus ag damhsa Oíche Bhealtaine fá bhéal na trá. Arís! Dar na madaí uisce 's na muca mara a bhíonns ag léimtí ar bharr na dtonn le iomlán gealaí. Arís! Dar na siollaí dubha a bhíonns ag sleamhnú ar leaca Aifrinn. Na cait fhiáine a bhíonns ag screadaigh sa choillidh. Na madaí méithe a bhíonns ag tafann leis na gealaí. Arís! Eagraím ort Satan, imigh! Imigh as an áit seo anois! Tá tú beo! Tá sé déanta! Faoi sé bhomaite go bhfaighimid. Arís! Ó yes! Cha dtiocfaidh liom é a dhéanamh, cha dtiocfaidh! Cha dtuigim an cheist seo ar chor ar bith. Níl mé ábalta é a leigheas. Aye. B'fhéidir go luítear ag na oíche go gcuideoidh sé leis. Bhuel, b'fhéidir. Is fiú triail a bhaint as cibé. Cad é do bharúil, bean an tí, bhfuil bia ar bith agat? Bhuel, níl mórán istigh, ach bia a cheannaigh mé i dtaisce go leas i dteach sean-siopaí. Déanfaidh sin dubh breá. Bhuel, tá cáca rósta agam, ach cha dtig liom sin a thabhairt dó. Arís! Tchí tú féin go gcaithfidh tú a shásamh nuair a bhí fáinne é a leigheas, imigh faoin gceart sin. Goid is cuid liom é seo a chúpla, come on Philip. Tá rud ceart deas le déanamh anois. Caithfidh mé an cáca uilig a thabhairt dó. Ó a Dhia, tá sé droch ag fáil orm. Arís! Is fearr duit in ainm Dé. Beidh sé go raibh sé caillte leis an ocras. Arís! sé leigheasta, bhí an duine bocht caillte leis an ocras. Suigh abhus anseo. Ó, 1000 buíochas a Dé, 1000 buíochas. Caithfidh muid déanamh cinnte nach dtig an aicíd seo orainn arís. Gabh síos ina dhiaidh luain agus iarr maithiúnas air. Níl orm sin a dhéanamh anois. Rud ar bith a chuid as, tá an saothar ceart. Maith go leor. Má d'éirigh maithiúnas ort a Fheilimí, ba chuir mé fear i gceart riamh. Caithfidh tú geallstan dó go mbeidh tú i do bhean chéile maith ón lá seo amach. A bhí mé maith dó! Please, tá sé tosacht arís. Beidh mé i mo bhean chéile maith ón lá seo amach. Beidh mé do sháith le hoíche duit. Beidh mé do sháith le hoíche duit. Agus ní beidh mé ag scamhladh ná ag gearán feasta. Agus ní bheidh mé ag scamhladh ná ag gearán feasta. Ag caint is an saothar atá tú anois, cha dtig leat na geallúintí sin a bhriseadh. Tháinig faoiseamh as é! Please, tá sé tosacht arís. Rinne tú an rud ceart, a bhean. Fanaigí boichte. Tá mhaith ort. Fheilimí, tá biseach ort. Tá biseach ort, biseach orm, a stór. Bhuel, má bhriseann tusa an geall don saothar, tá sé mise ag rá. Ó, ná habair é, ná habair é. Coinneoidh mise mo fhocal. Bhuel anois go bhfuil sé leigheasta, is fearr domhsa bheith ag imeacht. Maith go leor, a athair, 1000 buíochas. Maith thú, a athair. Beannacht Dé oraibh. Mar bhí comharsan maith, tháinig tusa anseo le Feilimí, caithfidh tú síos go dtí teach an phobail le cúpla coinneal a lasadh agus cúpla pingin a thabhairt don sagart. Ó, fanfaidh mé cinnte, rud ar bith a chuid as, agus ná bí deifir ar ais ort. Ar an dheasca go dtí ar an gcathú. Deasca go dtí ar an gcathú.